La tana del frerito oh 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 Ciao prederigno Che carino tu è veramente un amore di gatto Tu hai sempre il solito can... Vivo? Si Vivo? Ciao Dio, non so hai conosciuto il cucciolo tu? No Il cuc... Si! Sofia? No Sofia è morta Sofia è morta tipo un annetto fa Sì Scusa No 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 tranquillo No adesso c'è Blake Ah Sostitutiva No No veramente scusami Ma smettila Non sapevo che fosse defunta Cioè mi ricordo la sua carta sorridente Non lo sapevo Davvero Cioè sono quasi Non ti preoccupare Davvero scusami Davvero scusami Lo fa per il content che basta No ma non... Vabbè per il conto... Vabbè ma no non ci vediamo Non parliamo da un sacco di tempo Infatti io... Cioè noi Natale non ci sentiamo da veramente un... Un botto di... Non riesco Io sono del fatto che il primo animale non sarà mai come il secondo Vero Vabbè basta però scusami Vabbè no non c'è niente di male Però è vero No vabbè però non voglio parlare di... Di oggetti C'è di cose che non ci sono C'è nel senso di... Di robe... C'è di... O animali Ok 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 Cambiamo discorso Come stai? Si sto bene